Хәлабзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Уаха дсасны даҳҭоуп аҵарауаҩ Маҳинур Папааԥҳа. Бзиала шәаабеит. Бзиа ижәбеит. Шәызҿу аусқәа рхыԥхьаӡара даараӡа ирацәоуп. Убарҭ рахьынтәи уаха ҳазааҭгыларц сҭахын. Кыр шықәса ҵуеит, иахьынӡаздыруа, атәым дгьыл аҿы инанагаз аԥсуа ҳәсақәа рҭоурых аҭҵаара шәаҿуижьҭеи. Убри агәыбылра шышәгаз, шәшалагаз ала ҳалагарц сҭахын. Уаҩ сара, аԥсуа ԥҳәыс, абас инеиԥынкыланы, 13 шықәса раахижьҭеи саҿуп, иаҳҳәап, аԥсуа ԥҳәыс амифологиаҿы, аԥсуа ԥҳәыс афольклораҿы, аԥсуа ԥҳәыс адиаспораҿы, аԥсуа ԥҳәыс ари официалтәи аҭоурых аҿы ҳәа хкқәа аманы, абас акыр шықәса аахижьҭеи саҿын. Аха ара еиҳарак имаҷӡаны исыԥшааз, аинформациа маҷны иҳамаз абри аҭоурых аҿы, официалтәи аҭоурых аҿы иҟаз аҳәса ракәын. Иҳаман ҳара аҳәынҭқарра ду, аха ҳа ҳкәажәқәа рыхьӡ ҳаздыруамызт, рыжәла ҳаздыруамызт, изакәытә ҳаздыруамызт. Убри иазкны сынтәа даараӡа иҵауланы аҭҵаара ҟасҵеит, ишаҳҳәозар, ирацәаӡаныгьы исыԥшааит, егьџьасшьеит. Уаанӡа ианҵаны исымақәаз даараӡа имаҷын, саршанхеит. Убас ирацәаны избеит абри саалаган Аносидаа рхаан, Леонидаа, Аносидаа, Багратидаа, нас Ачачбақәа, зынӡа макьанагьы иԥшааны исзымбаз, асоветаа рхааны иҟоу, абри уажәтәи ҳаҳәынҭқарра атәы ыҟоуп. Егьирахь, Осман, аҳәаанырцәтәи аҳҭынрақәа рҿоума, егьырҭ аҭыԥқәа рҿоума, аԥсуа ҳәса илызкны исыԥшаақәазгьы даараӡа ирацәахеит. Ҷыдала ари Османла аҳәынҭқарра аҿы иҟаз аҳәса, актәи аҭыԥ змаз аҳәса хықәкыс исыман. Избанзар, абыржәы аԥсуаа ирызкны иакәымрак анаҟалак, иаразнак ҳаԥынҵа иаақәдыргылоит, абри аԥсуаа рыҳәса аҳҭнрахь ирҭиуазшәа, нас дара абри уадалык ҳәа ирхәыҷны, џьаариа ҳәа ирхәыҷны, егьины абас ианалацәажәақәоз рацәан. Убри сара даара сгәы снархьуан азыҳәа, ҷыдала убри сашьҭалеит. Изакәызеи аҳҭынра? Аҳҭынра ицоз аҳәса, уи ирҳәоит Авроԥа ориенталистцәа рсахьақәа рыла, рҩымҭақәа рыла рхы иҭҳәааны иалацәажәоит, аха уи аҵабыргы зынӡа иазааигәаӡам. Ибзиарас иҟалаз убриоуп, абри иааигәаз ашықәсақәа рзы аҳҭынраҿы иҟаз аҳәса ргәалашәарақәа, Леила Ачба леиԥш, егьи Леила сазҳәо даҽаӡә дыҟоуп уи, ари дана Агрыԥҳа Мышәвиқа ҳәа, Сулҭан Ҳамид, аҩбатәи Сулҭан Ҳамид иԥҳәыс лыԥҳа Аишьа Сулҭан илҩыз агәалашәарақәа, уи ҳарем ус, аҳҭынра ус ишыҟамыз иаҳнарбеит. Нас уи иҭҵаауа ҳаналага, иаҳбеит ари аҳҭынраҿы, сара ҷыдала уигьы сашьҭалеит. 100-ҩык аҳҭынра иаҟаз аҳәса рыхьӡқәа сыԥшааит аԥсуаа. Абри иахьышәыԥшааз ҳазааҭгыларц сҭахын, архивқәа рҿы аус жәуан, издыруеит, ашәҟәқәа еизыжәгон. Иашоуп, ԥыҭк архивқәа рҿы исыԥшааит, аха ԥыҭкгьы ажәлар ирдыруан. Ҳара дудыруеит, нас, Кадыр Ааби, Арӡынба Кадыр иаб иахьшьа аҳҭынра дҭан. Егьи иаҳдыруан, Беигәаԥҳак ус дшыҟаз аҳдыруан, Омаргьы иҳәахьан. Ус, ус, ажәлақәа здыруан, рыхьӡқәа саҳан азыҳәа, хәыҷык дара рахь снеины срацәажәо салагеит. Ус срацәажәо саналага, избеит, ажәымзар аӡәы иԥҳа аҳҭынрахь димҭиӡеит. Уимоу, уи аҭагылазаашьагьы еилыскааит ишаҟаз ани ари. Нас уи ҳарем аҿы адисциплин шаҟаз, аԥсуаа аҵараиурҭа ҭыԥс акәны ишахәаԥшуаз, убасҵәҟьагьы иаҟан, избанзар, ари амҳаџьырра ашьҭахь даараӡа ирацәахеит уи аҳҭынрахь иҭалаз, аха уи аԥхьагьы иаҟан. Иаҳҳәап, уажәы раԥхьаӡа Османлааи Кавказиааи реимадара абри Сулҭан Селим ихааны, Хакти Сулҭан Селим ихааны иалагеит, иан ари аҭаҭарцәа дырԥҳан, Крымаа дырԥҳан. Уи ашьҭахь раԥхьаӡа иаҳбоит абыржәы, 19-тәи ашықәсақәа рзы иалагеит Османлааи Кавказиааи реимадара. Усҟан раԥхьаӡа аҳҭынраҿы Кануни Сулҭан Сулеиман ҳәа иаҟаз иԥҳәыс Маҳидевран, уи абри ачерқьесқәа, аҟабардқәа раҳ ихьӡын, ишԥаихьӡыз уи, исхашҭуеит, егьи иԥҳа, егьи диман, Петро, ахага Петро ҳәа изышьҭоу убри диман, аихьыҵәцәа ракәын дара. Уажәы ҿыцоуп ианырԥшаа, убри, абри афильм ҟарҵаанӡа усҵәҟьа иҳаздырӡомызт. Лхылҵшьҭра Лхылҵшьҭра ҳаздырӡомызт. Сара џьара-џьара хыҵхырҭақәак рҿы уи даԥсуоуп ҳәа саԥхьан, иаҟоуп усгьы изҩқәаз. Уи абри Мусҭафа Ԥашьа ҳәа аӡә даан, уигьы дылзааигәан ҳәагьы, урҭқәагьы исыԥшааит ус анысҵазгьы. Аха абри афильм анаҟала ашьҭахь зынӡа ирзааигәаз ирыԥшааны, ишԥарҳәо, архив материалқәагьы иқәдыргылеит. Лара абри аҟабард аҳ аԥшьы ҳәа изышьҭоу Идар ихьӡуп ҳәа сгәы иаанагоит, убри иԥҳа лоуп. Нас уи аамышьҭахь раԥхьаӡа аԥсуа ԥҳәыс ахԥатәи Мемеҭ иԥҳәыс лоуп. Зқьи хәышәи ашықәсақәа раан ауп. 1600 шықәса иацын. Убри ашықәсақәа рзы. Аха уи лыхьӡ-лыԥша ҳаздырӡом. Филиане Сулҭан ҳәа. Егьырҭ рахь ҳаиасаанӡа сҭахын абри афильмгьы маҷк ҳалацәажәарц, избанзар уаҟа рымаҭәақәа ҳбоит. Са иахьынӡаздыруа, иара Кавказ хылҵшьҭроуп иҭызхыз арежиссиоргьы. Акыраамҭа ирҭаӡомызт азин абри ачерқьесцәа, аԥсуаа рымаҭәа иеиԥшуп акыр иршәу. Уи иреиԥшуп акәым, уантәи апрототип игеит ҳәа ирҳәоит. Иара рымаҭәа ҳахәаԥшуазаргьы, реилаҳәашьа, ачаԥразқәа роума, аҳәса рымаҭәақәа роума, ахацәа ртәоума, уаҟа ибзианы иаҳбоит, убри маҷк ҳалацәажәарц сҭахын. Уи иашоуп, избанзар ари Кануни Сулҭан Сулеиман Ҳәыррам Сулҭан илызкыз афильм азҵаз, нас уи даараӡа ахьӡ-аԥша ҟанаҵеит. Уи уа ирҳәаӡом, аха аҭоурых зехьынџьара иануп аԥсуаа руаҩышьа, аԥсуаа рҟазара, аԥсуаа убас рдынақәа Османлаа ирнылеит. Ари абаза кесими ҳәа ани рымаҭәақәа ҷыдала имоданы ишьҭырхит. Асулҭангьы убри убас иныҟәигеит. Нас рабџьарқәа, ари разны иалху ани арԥшӡагақәа, убарҭ рызегьы аԥсуаа рҟамақәа аума, раҳәақәа роума, даараӡа ахьӡ-аԥша рыманы иҟан Османлаа рҿы. Иахьынӡаздыруа, иара 17-тәи ашәышықәса азыҳәан ауп ианыҿиаз, стиль абаза ҳәа иашьҭоуп, насгьы ренциклопедиақәа ирнуп ибзианы аҭоурых. Нас убри даараӡа ҵак ду амоуп, уи анаҩсгьы аԥсуаа ирыман аҳәынҭқарра дуӡӡа. Уажәы ари аус сызлагаз аханатә исҳәарц ибзиоуп, сара исҭаххеит абри аԥсуа ҳәынҭқарра, аҳәынҭқарҳәсацәа изусҭцәадаз, иарбан ҳәынҭқаррацәеи дареи аимадара рыбжьаз, убри еилыскаарц саналага, аиашаҵәҟьа сеилагеит. Абри ара, абри асовет территориаҿы иууаны аҳәынҭқарра шьақәзыргылаз аԥсуаа раҟара аӡәгьы дыҟаӡам. Нас ҳахәаԥшып уажәы раԥхьаӡа абри анасида рхааны иҳамаз раԥхьаӡатәи абри First Lady ҳәа иаҟоу атермин сықәныҟәаноуп абри аусумҭа сзалагаз. Раԥхьаӡатәи, ишыжәдыруа еиԥш, ари Ҳазараа рҭыԥҳа лакәын. Ари Ҳазараа рҭыԥҳа Чичек лыхьӡын. Чичек Византиа данца, Иран иалхырҵеит. Аха усҟан данцоз илцәыз ацкы убас иԥшӡазаарын, зегьы зехьынџьара иануп, Чичекион ҳәа иахьӡҵаны, нас Византиа раҳцәа абри ианықәгылоз, адынақәа анаҟарҵоз, аныҳәарақәа анаҟарҵоз, егьиуаз, убри рыцәырҵуазаарын. Убри нас ҳара иҳаԥшаароуп, егьаҳҵахароуп, избанзар ҳаргьы ҳҭаца лара Чичек лаҳәшьа хаҭа лакәын. Чичек илшәыз ларгьы илшәын. Чичек лхымҩаԥгашьа ларгьы лхымҩаԥгашьа. Ус дыҟамзар, ҳара аԥсуа аҳра шьақәыргыланы иаҳзыҟаҵаӡомызт. Ус сықәныҟәаны саауа саналага, иџьасшьеит, нас абри Багратидаа рхааны иҟоу атитулқәа зегьы раԥхьаӡатәи аҳцәагьы аҳкәажәцәагьы рыхьӡ ааны иахуп аԥсуа ҳәынҭқар ҳәа. Нас уа даҟоуп, даараӡа дыԥшӡангьы, Аланиатәи Мариа ҳәа ииасуа аԥҳәыс, уи хаҭала лан лоуп Аланиа иеиуоу, аха лара даԥсуоуп ҳәа иоуп ахыҵхырҭақәагьы ишырыҩуа. Нас убри лыҵкы шәахәаԥш, усҟантәи ҳаҳҭынра, ҳаҳра иныҟәыргоз амаҭәақәа аҳцәагьы ахацәагьы Византиа иныҟәыргоз акәын. Иара рхы иахадыргылоз агәыргәынқәоума, егьиума, уахьынтәгьы иаауан. Ажәакала, абарҭ ҭысҵаауа саналага, даараӡа ирацәаны исыԥшааит ахьӡқәа, аҳәынҭқарқәа, урҭ реизыҟазаашьа иазкны, абыржәы убри иаҳҭахуп цәыргақәҵасгьы иҟаҳҵарц. Ҭырқәтәыла раԥхьаӡа абри Кадын Афьандлар ҳәа ашәҟәы анҿырҵ, ианҭыҵ, зынӡа еилагеит аҭырқәцәа. Избанзар, уа иануп аԥсуаа, еиҳарак аԥсуаа раҳцәа, аристократцәа, аԥсуа феодал жәлар иреиуаз аҳәса рыхьӡ ануп. Рыԥҳацәа, ааи. Убри Кадын Ефенди ҳәа шәызҿу ҳтелехәаԥшцәа ирдырц сҭахуп, изакәу ԥшьҩык раԥхьа иааигоз асулҭан, ԥшьҩык азин иман раагара, убарҭ титулс ирыман Кадын Ефенди ҳәа. Аиеи, ииашоуп, ииашоуп. Егьи, нас убри аҳҭынра ҳаналацәажәо, иҵегь иацышәҵарц сҭахуп, иаҳҳәап, 1900 шықәса азыҳәан аҭоурых аҿы зыхьӡ нхаз аҳкәажәцәа аанхеит аԥсуа ҳкәажәцәа ҳҭынраҿы, убырҭ ҳрылацәажәарц сҭахын. Ҳрылацәажәап. Абас уажәы нас ари даараӡа пату ақәуп, асулҭан аҳ, ԥаадшьаҳ ҳәа ихьӡуми, ԥаадшьаҳ иаанаго аҭырқәцәа раҳ титулс имоу. Насгьы иаанагоит абри амрагыларатәи Рома, Рим аимператор, убри ахьӡгьы иоуит, избанзар уахь рымгеи. Нас иман ахьӡ амсылманра аганала халифаҭ ҳәа, уи ахьӡгьы иман. Нас абас аӡәы иԥҳәыс аԥсуаа дреиуазар, уи лтитулгьы ҳахәаԥшыр акәын, усуми? Урҭ иҟоуп уажәы Османлаа рҿы аҳәса ртитул, абри император, цар зысҳәо шәара, императорича ҳәа иаанаго ажәа Валиде Сулҭаноуп. Валиде Сулҭангьы закәу, асулҭан иан лоуп. Иҳәса ракәым, иан дыбзазар, императорича зыхьӡу лара лоуп, аха уи дыԥсны дыҟазар, ари Кадын Ефенди ҳәа иаҟоу ԥшьҩык закәанла иҳәсацәа реиуа актәи иԥҳәыс, уи абри Валиде Сулҭан леиԥш ахьӡ, императорича ҳәа ахьӡ лоуеит, Башь Кадын Ефенди ҳәа ирҳәоит, актәи Кадын Ефенди рҳәоит уи лзыҳәа. Абас дара рзакәанқәа рҿы иаҟоуп аԥшьбатәи ԥҳәысынӡа никьаҳ зырҳәо иҟаҵаны, зынӡа официалла ианеибагоз. Ианеибагоз. Нас урҭ иацуп, аабатәи иҳәса аҟынӡа инеиуагьы ыҟоуп. Аха уи ашьҭахь инеиуазгьы иҟан, ирыхьӡын урҭгьы Гьозде Ԥеигь ҳәа, абас ахьӡқәа рыман, урҭгьы иара иҭаацәа иаланакуан. Уажәы ҳарем зынӡа иара иҩны акәын. Аҳҭынра акәын, иаҳҭынра акәын, иҩны акәын, аҩны аҭаацәара рацәан. Уа инеиуан аԥсуаа ҳәсақәа, ԥҳәызбақәа, егьырҭ аусқәа рымшалагьы. Иаҳҳәап, уажәы Везнедар ҳәа даҟан. Ари ааигәа иааиз Геч-ҳа Џьамилиа лаб иаҳәшьа хаҭа Сармелеқь лыхьӡын, Везнедарна аҳҭынраҿы даҟан. Аха убас дыԥшӡан. дыҟәышын, насгьы лылшарақәа, абри абаҩҟазарагьы лымазаарын. Сулҭан иара абри амҿлыхқәа аҟазара дазҿлымҳан, ибзианы амебельқәа ҟаиҵон азыҳәа, ларгьы иара дицхраауазаарын. Абас еиҩызцәан. Уи Кадын афенди-ӡамызт, аха даара пату зқәыз лҭаацәа дреиуан. Убас еишәак еихатәон, акреицырфон, еицәажәон, ишԥасҳәари, абри амебельгьы еицыҟарҵон. Аԥсуа ҳәсацәа даараӡа иҟәышын, иԥшӡан, абаҩхатәра рыман, нас аԥышәарақәа рыман, ахәыҷы ибзианы драазон, нас ауаа ирықәгәыӷуан азыҳәа, ани Ҳазнедар иаанаго, баша Ҳазнедар иаанаго, аҳҭынраҿы, дына, абиуџьет аԥара, аԥара иахылаԥшуаз лара лакәын. Иаҳҳәап, уи Калфа ҳәа даан. Уи акалфақәагьы, егьырҭ аус зуаз иахьыӡӡоз ракәын. Абри Леила Ачбагьы убас аус аганала аҳҭынраҿы даан. Иԥҳәыс лакәӡамызт. Уи азыҳәан лгәалашәарақәа ибзианы илҩит, избанзар аҵара лыман, абызшәа лдыруан, нас даараӡагьы, ишԥыкәу, длахҿыхны даан. Убри лышәҟәы ҭрыжьит даара ибзианы. Убри лышәҟәы, Леила Ачба абри шәҟәы лацәажәоит, лара аҳҭынраҿы дыҟан, аҭагылазаашьа ҩныҵҟала ибзианы илдыруан. Аиеи, зынӡа. Аха рыцҳарас иҟалаз Европатәи аҵарауаа, уатәи иҟаз аҭагылазаашьа ахьырзымдыруаз иахҟьаны, еиуеиԥшым аиҳаб ахыҵхырҭақәа рхы иадырхәон. Рылала ирымбаӡацызт. Убри аҟынтә ирыҩуаз зегьы-зегьы еицакны, ир еицакноуп ишҩу. Убри Леила Ачԥҳа лусумҭа иҵегьы инарҭбаан ҳахцәажәарц сҭахын, иара аҳҭынраҿы ишырааӡоз ахәыҷқәа роума, аԥсуара шаддырҵоз оума, аӷьычшьа ишаҟәырхуаз оума, даараӡа узызҿлымҳахаша рацәоуп. Даараӡа ирацәоуп, аиашазы. Уи Леила лышәҟәы анҭыҵ, Ҭырқәтәыла, убри аҟара ирацәаӡаны, баскы рҳәоит ари адына иҟазҵаз, иаразнак инҵәеит. Нас ҩынтә, хынтә, ԥшьынтә адынақәа ҟарҵеит ирацәаӡаны. Избанзар, зегьы еилагеит, зынӡа иаалхысыз ауп илҳәоз аԥҳәыс. Ус, уажәы ушьҭа абри аҩ-шәҟәык, нас даҽакгьы ацылҵеит, илымоуп даҽа уа аҳҭынраҿы иҟаз лгәалашәарақәа, аԥсуаа ирҩызаап ус, дына араԥ анбанқәала иҩны иҟан, абри Еда Адил илдыруан азы илҵеит абри, уигьы еиҭаган шәҟәны иҭлыжьит. Аамҭак ааир абыржәы абарҭгьы ҳарылацәажәароуп зынӡа иааиҵыхны, насгьы аԥсшәахьгьы еиҭаганы иҳамазароуп. Даараӡа аԥсуаа, еиҳаракгьы сгәы иахәаз зегьы рыжәлақәа лдыруеит. Изусҭоу лдыруеит. Рани раби иарбан жәлоу, иахьатәиу, егьи абарҭ рызегьы ушьҭа аҳҭынраҿы инанагахьаз. Аҳҭынраҿы инанагаз рызегьы иҭҵааны иҳамоуп. Уи баша лыхьӡ акәӡам. Дениз Ақәшықәсоума дахьиз, Аҟәа диит, Пицунда диит, Баҭым диит ҳәа зегьы абас рбиографиақәа ибзиаӡаны иҟаҵаны иҳамоуп. Абри, нас, адынаҿы, аҳҭынраҿы, аҳҭынрасахьаҭыхҩыс ԥҳәысакгьы дыҟазаарын, Есмера ҳәа, уи иҭылхыз рыџьоукы рсахьақәагьы ҳамоуп. Сара абыржәы, абри ҳапрожье азыҳәаны, Абу-Даби инхо аԥсуа ԥҳәыс, асахьаҭыхҩы ԥҳәыс Бгыныԥҳа Уфук Ковач сылҳәан, лара гәыкала ари Османлытәи аҳәса рпатреҭқәа иҟалҵеит, иԥшӡаӡак, убарҭ аиҭашьақәыргылара шәаҿуп. Аиҭашьақәыргылара ҳаҿуп. Османлаа раҳҭынраҿы аԥсуаа, ари актәи тәы змоу, First Lady ҳәа иԥхьаӡо рнаҩсгьы, аҳәса ус иалаз абри ирыхьӡын ахәыҷқәа зааӡоз Даиа Кадын ҳәа, асулҭанцәа заҳазоз. Ари Даиа Кадынцәа реиҳараҩык аԥсуааи аубыхцәа ракәын. Даара иҟәымшәышәны ибзианы ахәыҷы дырааӡон. Ахәыҷы данырааӡоз, абри адисциплингьы иаҟазаарын адынаҿы, аҳҭынраҿы. Уажәы уареи сареи ҳанеицәажәоз иугәалашәоит, ари аҭырқәцәа ирыздырӡомызт. Иаҳҳәап, уажәы аӡәы даӷьычзар, дхәыҷызаргьы, инапы аҟны, адана, акәтаӷь иршаны, инапы аблыртә иҟаҵаны ҟарҵозаарын. Уи сара ианысҳәа, уара, Сара аҭырқәцәагьы ирасҳәалон абри, абас, абас адисциплина ауп, абри иӷьычыз анысҳәалак, ишԥаарҵәоз ҳәа исазҵааит. Аӡәымзар аӡәы изырҵомызт, аха сара макьана исымҳәаӡакәа уара иуҳәоит акәтаӷьала иҟарҵон ҳәа. Нас ус акәзар, аԥсуаа абри ҵасыс ирыман, уахь иргеит. Уимоу ҳачысқәагьы ргеит, ҳамаҭәақәа ргеит, ҳалеишәа, ҳақьабз ргеит. Уажәы иаҟоуп нас абри, ари шьҭахь-шьҭахьҟала адәылҵра. Аиҳабы иаанда рышьҭахь ирханы идәылҵуан, уи аԥсуаа роуп убра иззыназ. Убас ирацәоуп иҭуҵаауан. Ахҭыск сгәалашәеит уажәы, убригьы ҳтелехәаԥшцәа ирдыруазарц сҭахуп. Аԥсуаа рҿы, нас Кавказ еиуеиԥшым ажәларқәа рҿы, ауаҩы ибӷа еиҳараӡакгьы аҭыԥҳа амаҵ анылуа, данааилак лыбӷа ара ирханы ддәылҵыр ҟалаӡомызт. Зны иахьынӡасгәалашәо, Абдул Ҳамиҭ иоуп ҳәа сыҟоуп, нас ҳәамҭан иаанхеит, аԥсуаа Ҭырқәтәыла ианыӡхыҵ амҳаџьырра ашьҭахь рыӡбахә ианиҳәа, фырхаҵара злоу жәларуп, егьиуп ҳәа, инеип, абри дрылаԥшырц, рыԥсҭазаашьа ибарц днеизаап. Анаҩс абри амаҵ зуаз аԥсуа ҭыԥҳацәа иандәылҵуаз рыбӷа иархан идәылҵӡомызт, абри оумашәа ибеит, ус иҳәеит. Аа, иҳәеит, ааӡара иҟанаҵо, иҳәеит. Аԥсуаа ус рҳәеит, ааӡара акәӡам, ари ҳара ҳшьа иалоуп, рҳәеит. Ҿимҭӡеит, аамҭа ԥыҭк бжьысит, анаҩс иара аҳҭынра ааԥхьара риҭеит. Аҳҭынраҿы ааԥхьара анриҭа, нас ишахәҭаз еиԥш рхәы рхианы егьины, аҵыхәтәан уажәшьҭа рыԥсы аныршьоз акаҳуа ааргарц адҵа ҟаиҵеит. Ашәқәа аатуеит, ацгәы ашьҭахьтәи ашьапқәа ирықәгыланы акаҳуа аман иаауеит. Ус ари аԥсуак ианиба, лмашәа ибеит, нас ус иҳәеит, жәбома, иҳәеит, шәара ашьа шәҳәон, аха ааӡароуп зегь раԥхьа игылоу, иҳәеит. Ԥыҭк аамҭа бжьысит, дырҩегьых асулҭан аԥсуаа рҿы днеит. Дахьнеиз, нас рҵас, рқьабз, егьи абри дазҿлымҳан иҭиҵаауан. Анаҩс дырҩегьых аҳҭныҟа ааԥхьара риҭеит аԥсуаа. Уи ашьҭахь аԥсуак аҳәынаԥ шьҭихзаап. Акранырфа, егьи, шьҭа дырҩегьых ари ацгәы аауеит акаҳуа аманы. Ари аԥсуа ҳәынаԥ икәа иааҭиган иандәықәиҵа, иакыз ааканажьны аҳәынаԥ иашьҭалеит. Убома, асулҭан ухаҵкы, рҳәеит. Ааӡарагьы ааӡароуп, аха ашьоуп зегь раԥхьа игылоу ҳәа. Убри хҭысны аԥсуаа рҿы иаанхеит. Даара ибзиоуп, исыздырӡомызт ари. Даара ибзиоуп. Убас акәын ишыҟаз, нас аҳҭынраҿы ус рҳәеит, иануп зехьынџьара аҩымҭақәа рҿы, аԥсуа ҭыԥҳацәа даараӡа иԥшӡан. Аурала, ҭбаарала, егьи зегь рыла рҭеиҭыԥш иԥшӡан, аха уи анаҩс даараӡа иҟәышын. Насгьы разашьа бзиан, руаҩышьа бзиан, зегь рыла ус ирылацәажәон. Аха иаҟа убриоуп, иџьасшьоит саргьы, абри аҳҭынра иҭаз аҳәса рызегьы апианино дырҳәон, афранцыз бызшәа рдыруан, аҽы иақәтәон. Уи иалыздырааи, адына ут ҳәа даҽакы аан, уи зегьы еидырҳәон. Амузыка аганалома, асахьаҭыхра аганалома, зегь рыла абаҩхатәрагьы рыман. Ииашаҵәҟьаны ршьа иалазаап абарҭ абзиарақәа, иалыздырааи, урҭ зегьы убоит. Уажәы игәасҭеит ари Кадын Ефенди лара санаԥхьоз, Ҷкотәа ҳәа иаҟаз Сулҭан Рашьаҭ иԥҳәыс, убас ибзианы афранцыз бызшәа лдыруазаарын. Ари данынтә, Франциантә Ежени ҳәа аҳкәажә, императорича, афранцыз императорича даауеит Ҭырқәтәыла. Нас усҟантәи асулҭан ҳарем ахь диԥхьоит. Уа ианнеи, лара иџьалшьоит ани аҭырқәцәа зегьы зынӡа рҽеилаҳәашьа егьи ицәыршәагоу џьылшьозаарын, аурупа ҵас реилаҳәаны, францыз бызшәа рҳәо, иџьалшьеит ус. Уи даара ибзианы илдыруазаарын ани Ҷкодо. Насгьы даҽакгьы, дара аԥара нас роуан. Ироуз аԥара баша ирдынаҵомызт, аџьаамақәа ҟарҵон, ахәышәтәырҭақәа ҟарҵон. Гәыҳалалрак ҳасабла. Ҟарҵон, нас ажәлар ирыцхраауан. Нас уи анаҩсгьы ирҳәеит ари асивиль аиҿкаарақәагьы ҟаҵаны, атәыла ауадаҩра ианҭаз, лара абас адынақәагьы ҟалҵазаап ани Ҷкотуа. Нас ирҳәеит, ари изакәи, абри атеатрума, егьи адыноума, бас еилахҿыхугьы дацхраауазаарын. Сулҭан Ваҳдеттин ҳәа иудыруа, уи Ваҳдеттин иангьы даԥсуан. Аҵыхәтәантәи. Аиеи, аҵыхәтәантәи иԥҳәысгьы даԥсуан. Иԥҳәыс ани Маршьан-ԥҳа ҳәа иаҟаз, Емине Назикеда, уи убри аҟара ацхыраарақәа ҟалҵон, усҟан еиҿкааз Черкес Таауин Џьемиеҭи ҳәа иаҟаз уигьы дацхрааит. Ус, нас ари аҳҭынраҿы иаҟаз аҳәса илахҿыхын зегь рыла. Насгьы рҭаацәа зынӡа ирхашҭӡомызт. Урҭгьы, иаҳҳәап, зегьы ари Мехри лаб лзаҟацәа, абри ачԥҳацәа иаҟаз дааганы аҳҭынраҿы, азааигәараҿы Ендерун ҳәа ашкол аҟан. Ендерун ахь инеиуан. Абри, иаҳҳәап, аҳҭынраҿы иаҟаз аԥҳәыс, Сулҭан иԥҳәыс, иашьагьы дааганы, лашьа дааганы уа длыхьчон. Аусқәа, ашкол дҭалҵон Ендерун. Нас уи даналгалак, ани аԥашьақәа, аҳәынҭқарратәи аус бзиақәа азҵоз ракәын. Уажәы ааигәа исыздырӡомызт, Џьамиле исалҳәеит, ани Сармелеқь лашьа еиҳабы Џьамиле лаб, уи асулҭан Абдулҳамид 100-ҩык ҷыдала ани дзыхьчоз ар дахагылазаарын. Уи ус иарҳәозаарын, Кавказтәи аслан акәым, егьи иахьӡузеи, аԥслаҳә ахьӡу? Абжьас. Абжьас. Убри аҟара дыԥшӡан, убри аҟара оумашәа даҟазаарын. Нас иаҟоуп абри аҳҭынра, ҳаргьы уажәы ҿыц-ҿыцоуп ианеилаҳкаауа. Аԥсуаагьы ирыман ари ахәыцшьа, изакәызеи аԥсуаа анахь дахьамоу, ихәыҷыршьон, ихәымгаршьон, егьиуан, аха уажәы ицацыԥхьаӡа иаабоит убра зынӡа ауаа раазон, ауаа зегьы уск рыман, ус нас цәгьарақәак аҟазаргьы, аха зегь раҵкыс иаҟаз убри акәын, аҳәса зегьы рыҷкәынцәа аҳрахь иахадыргыларц акәын дназ хықәкыс ирымаз. Абри сара еилыскаар сҭахуп, егьырҭ хәыҷык ибзианы иҩны иаҟоуп, аха Османлааи аԥсуааи реизыҟазаашьа, ари ҷыдала ушьҭа ҳалаганы иаҳҩыроуп. Иаҳҳәап, уажәы усҟан абри рнапаҵаҟа ианаҟаз аамҭақәа рзы, ишԥарҳәо, реҳина ҳҳәоит ҳара, даанрыжьуан иҷкәын, абри Асланбеи даамзи, уа дырмааӡози, Ендерун аҿы даан, ус иаақәазгьы аан. Абри, нас, аҳәынҭқарратә хәыцшьала ҳазнеироуп. Сара ԥҳәыск, ԥҳәыс ԥшӡак лымаҵ адына аҳҭынраҿы ус дыназашәа ус сахәаԥшӡом. Ари ҳәынҭқарра усны сахәаԥшуеит зынӡа, макьана еилкаатәу ирацәаӡаны иҳамоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Иахьынӡаздыруа ҳагьалацәажәом, Абдул-Ҳамид Аҩбатәи асулҭан аԥсшәа идыруан. Аԥсшәагьы дырҵеит. Уи инаҷыданы абри ҳазааҭгыларц сҭахын, абра иӡбахә шәҳәеит, аҵыхәтәантәи асулҭан Ваҳиҭеддин Афбатәи. Ганкахьала иан Чачԥҳан даԥсуан, даҽа ганкахьала иԥҳәысгьы Маршьанԥҳан. Аха абри ареспублика анышьақәдыргылоз, убри иахьаҳԥырхагахаз ыҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, аԥсуаа еиҩнашеит, абжаҩык Мусҭафа Қьемал идгылеит, абжаҩык Ваҳиҭеддин идгылеит, ари ҳара ҳазигәҭасӡом, ҳамаҳә, аԥсуаа ҳамаҳә иоуп рҳәан, уи аганахьалагьы иахьаҳԥырхагахаз ыҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Шәышԥахәаԥшуеи абри шәара? Иашоуп, уаагьы нас ҳаԥсуаа арантә ианца Османлы иоуп издызкылаз. Нас Османлы дара гәыкала изныҟәеит, абрантә ианцаҵәҟьа аибашьра иалалеит. Убри ара макьана рыҩнқәа дмыргылаӡакәа, рыҳәса кажьны, рҭаацәа кажьны, рхәыҷқәа кажьны ицан, еибашьит. Иемен ицама, Чанаккале ицама, Балкан, уи иудыруеит, нас даараӡа ирацәаны еибашьит. Изхысҳәаауа, ауаа гәыкала еизаан. ауадаҩрақәагьы рхыргеит, абзиара хәыҷқәакгьы роуит, аха зегь рыла, нас, иаразнак иқәҭасырц изыҟаларымызт. Уара уфурбангьы убас дазныҟәеит азыҳәан хәыҷык уигьы иакәымкәа ихцәажәааит. Нас илахҿыхыз зегьы Аҭаҭүрк иааидкылан, уигьы ҟарҵеит, нас уигьы ҭоурыхуп иҟаҳҵар ус. Иаҳдыруеит, шәнапы злаку аусқәа рацәоуп. Убарҭ иреиуоуп, нас ари уаха ҳазлацәажәоз инықәырԥшноуп. Ҳшалацәажәоз ари нҵәара ақәӡам. Аҵыхәтәан исҭахын абри шәнапы злаку, шәгәы иҭоу аусқәа шәаԥхьаҟа, издыруеит амузеи еиҿкаара, афотоцәыргақәҵа еиҿкаара, ашәҟәы аҭыжьра, абри аҭоурых иазкны шәгәы иҭоуп. Убри маҷк ҳалацәажәарц сҭахын. Ари зынӡа абри сыжәлар ираҳар, аҟазаҩцәа ираҳар, зегьы ираҳар сҭахуп, избанзар, саццакуеит, убри ара адына снаҭеит абри аус аныҟасҵоз, шықәсык аахижьҭеи Омар иусқәа ирыдкыланы абри саҿуп. Абри уара иубеит, нас, аԥсуа ҳәынҭқарра абри First Lady илзкны, аҩнрақәа ирызкны, ахьӡгьы ԥсышәала цқьа иҽеины еилкааны исымаӡам, ҭырқәшәала даараӡа ирацәаны ижәбаны, ашәҟәгьы алсхит уи, егьи аканала, ҳара абри Москва ҵыԥх Герман Ҳалис илызкны ацәыргақәҵагьы ҟаҵаны, егьи ахәылԥаз аныҟаҳҵа, уа ҳаибадырит Инна Барчан-иԥҳа, егьи дара даара исгәаԥхеит Москва иҟоу адиаспора рус ҟаҵашьа. Даргьы ҳара абри еицыҟаҳҵаз аус аҿы иманшәалахеит азыҳәан, шәааи, аусқәа еицыҟаҳҵалап рҳәеит. Иҟаҳҵар азыҳәан ас ҳашцәажәоз, Инна иласҳәеит, абас, абас, даара игәҭыха дуны исымоуп, сҳәеит, ари абри First Lady-қәа ирызкны аус ҟаҳҵап, сҳәеит. Ибзиоуп, лҳәеит, ҳалагеит, нас сара исыԥшаауаз лара лахь инасышьҭуан, ларгьы аурысшәахь еиҭаганы, абасгьы дана ҳабжьоуп. Уажәы нас уа аҭыԥгьы ирымоуп азыҳәан, раԥхьаӡа убра ҳалагап, сҳәеит. Абри зынӡа ҳара иҳагу амузеи дуӡӡа, Royalty Museum зырҳәо, Авропа. Сара ирацәаӡаны сцеит, сеимдеит, Москвагьы избеит, абри аҳәынҭқарра аҳра амузеи ҟаҳҵароуп. Избанзар, аҭоурых ҳамоуп, аҭыԥ ҳамоуп, аматериалқәа ҳамоуп, зегь рыла абри Лыхны ашьҭа, абри зынӡа ианаалоит, аҳцәа раҳҭынрагьы еиқәырганы иҟазаргьы, уи ҿыцны ажәытә ишаҟаз аазырԥшуа, алашарақәа аҭаны, аескизқәа ҟаҵаны, иқәыргыланы, аҭоурых зҳәо баҟақәа ргыланы иҟаҵазар, нас уа иавагылоу амни совет рхаан иҟаҵоу адны аргылара дуӡӡа ауп. Убри ҳара иҳазхоит уажәазы зынӡа иаарԥшӡаны иҟазар, нас Анасида рхаан иҟоу зегьы убра аҳцәа иргылатәуп. Нас Леонида рхаан, уигьы даараӡа аџьашьахәақәа ануп, умбо, ҳара уажәы сара сеилагеит инглыз бызшәала исыԥшааз ахыҵхырҭақәа рҿы, абри совет территориаҿы раԥхьаӡатәи Queen ҳәа илышьҭоуп, ақәинқәа рсиаҟоуп, адунеи жәлартәи Queen за иаанаго умдыруеи аҳкәажә, раԥхьаӡатәи лоуп Грандыхт, Грандыхт рыцҳа лдына хәаҳәык ианны, ани Қырҭтәыла, лсахьа Қырҭтәыла иаҟоуп. Уи даараӡа ипримитивуп, аха убас дыԥшӡоуп убра. Сара саҿыԥсааит, аиашазы. Абри нас Грандыхт илызкны ҳаԥсуа литератураҿы акымзарак аҟам. Изакәи, лбаҟа аҟам, лсахьа аҟам, лажәеинраала аҟам, шаҟа ҳарыцҳаузеи? Абри ара идуӡӡоу ахьӡ, насгьы лара абри Тао Кларчети аҳрагьы лхеит, нас ани лыҷкәын иргылаз ауахәамаҿы дагьы хәыҷык уаагьы даарыԥшӡами? Ҳаҭоурых дуӡӡа, ҽазнык ҳалаганы иаҳчаԥароуп, ишьақәҳаргылароуп. Шәнапы злаку аусқәа рхыԥхьаӡара шьардоуп, урҭ рҿы ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьасшьоит. Ҭабуп. Уахатәи ҳаиҿцәажәаразы ҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа, аҵх алԥха шәоуааит, абзиараз.